ntituje rero gufata akaruhuko canke kwidagadura, tuje nyabuna guteka umutwe, gukarisha ubwenge no guhumbira imiganda y'ivyiyumviro ngenderwako bizodufasha gushira mu ngiro imigabo n'imigambi duhamagariwe kurangurira abarundi. Muri iki kiringo tugiye kumara mu mwiherero, twifuza ko twese twoganuka tugana mu mirimo yacu ya misi yose, twategereye neza ico umwe wese ategereza gukora, ingene yokorana n'abandi n'ingene yokora ibitunganye imisi yose na hose no muri vyose. Muvyumve neza rero bashikiranganje, umwe wese ategerezwa gukora ivyo ajejwe, azirikana na ntaryo ko yunganira akongera akunganirwa n'ubundi bushikiranganje. Ntawe asiganya ibiri mu bushikiranganje ajejwe, ariko kandi akamiza kumuzirikanya ko kudakora canke gukora nabi ivyo ajejwe vyononera abashikiranganje bagenzi we, bigatuma leta yose ikora nabi, abenegihugu nabo bakaguma bayidogera. Leta ifise rero ubutumwa bwo gukora ivyo abarundi bipfuza, na cane cane kurandurana n'imizi amacakubiri yaranze akahise k'igihugu cacu, kuronderera akarusha abarundi mu buryo babayeho, kandi ikarazwa ishinga nuko abarundi baba mu gihugu cabo atankomanzi, batikeka gukumirwa, kandi atamwitwarariko w'ingwara canke w'inzara. Muti none ivyo twobishobora? Nico gituma ubutegerezwa kuba umwitwarariko wacu twese tugize leta. Uburongozi butegerezwa kwitwararika koko buriko busukurira abarundi, buzi ko ari bo soko ry'ububasha n'ubutegetsi bw'igihugu. Uyu munsi rero ni uburyo bwo kwibutsa abagize leta ico bajejwe, kugira ngo twigire inama y'inzira yo kubikora. Ariko kandi n'akaryo ko kwibutsa abenegihugu ko nabo bafise uruhara mu bikorwa, kugira ngo igihugu kigume gitekanye, kirimwo abantu b'ubuntu. Intovyi, abasambura itunga ry'igihugu, abarya ibiturire, abanyuruza canke abasesagura itunga ry'igihugu, n'abakora ico cose conona itunga rusangi bategerezwa guhanwa hakurikije amategeko. Leta rero iriho kugira ngo yubahirize amabwirizwa y'igihugu, ikingire abenegihugu, yongere ihane abahonyanza agateka k'abenegihugu n'igihugu, ndetse n'abonona itunga rusangi. Ngiyo rero leta mvyeyi ije gukorera abenegihugu.